Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y trydydd Sul wedi'r Drindod. Thema ein gwasanaeth y bore yma yw hwylio trwy'r storm yn ffyddiog. Mae Duw yn llon pob lle, presennol ym mhob man, y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan. Mae Duw yn llon pob lle, presennol yn mhob man, y nesaf yw efe o bawb at enaid gwan, wrth law o hyd i wrando cri, Neshau at Dduw sydd dda i mi. Yr Arglwydd sydd yr un, er maint bod derfysg byd, er anwadalwch dyn, yr un yw ef o hyd. Y graig ni sydd lymerwr chi, neshau at Dduw sydd dda i mi. Yr holl gyfoethog Dduw ei olud ni leiha, Diwalla popeth byw o hyd a'i wallus da, Un dafn o'i fôr sy'n fôr i ni, Nesau at Dduw sy'n dda i mi. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Aleliwia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir, Aleliwia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thrugaredd. Bydded i'th nerth orchfygu ein gwendid, i'th lewyrch oleuo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy Fab, ein Gwaredwr Iesu Grist. Amen. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha, Crist trugarha, Crist trugarha. Arglwydd trugarha, Arglwydd trugarha. Felly, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Er mwyn dy Fab Iesu Grist a fu farw drosom, maddeuai ni'r cwbl aeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir edifeiriol, a drugarhao wrthych a chryfhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw. ar y ddaear tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Moliannwn di, bendithiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, Arglwydd Dduw, frenin nefol, Dduw Dad holl alluog. O Arglwydd unig Fab Iesu Grist, o Arglwydd Dduw, Oen Duw, Mab y Tad, sy'n dwyn ymaith bechod y byd, trugarha wrthym, trugarha wrthym, tydi sy'n eistedd ar fy heulaw Duw Dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaidd, ti yn unig yw'r Arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r Ysbryd Glân, sydd oruchaf yng ngogoniant Duw Dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Amen. Y colect ar gyfer y trydydd Sul wedi'r Drindod. Gweddïwn. Holl alluog Dduw, torraist ormes pechod ac anfod ysbryd dy fab i'n calonnau, a thrwyddo rydym yn dy alw'n dad. Dy roi ni ras i gysegru ein rhyddid i'th wasanaeth, fel y dygir ni ar greadigaeth gyfan i ryddid gogoneddus plant Duw, trwy Iesu Grist ein Harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi a'r Ysbryd Glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Y darlleniad o Lyfr Job, pennod 38. Yna atebodd yr Arglwydd Job o'r corwynt, Pwy yw hwn sy'n tywyllu cyngor a geiriau di-wybod? Gwna dy hun yn barod i'r ornest, fe hola fi di, a chei dithau ateb. Ble roeddet ti pan osodais i sylfaen i'r ddaear? Ateb, os gwyddost. Pwy a benderfynodd ei mesurau? Mae'n siŵr dy fod yn gwybod. Pwy a estynnodd linyn mesur arni? Ar beth y seiliwyd ei sylfaeni? A phwy a osododd ei chonglfaen? Ble roeddet ti pan oedd sêr y bora i gyd yn llawenhau, a'r holl angylion yn gorfoleddu? Pan gaewyd ar y môr a dorau, pan lamai allan o'r groth, pan osodais gwmwl yn wisg amdano a'r carddig yn rwymyn iddo, a phan drefnais derfyn iddo, a gosod barrau a dorau, a dweud, Hyd yma yr ei a dim pellach. Ac yma y gosodais derfyn i ymchwydd dy donnau. Ble roeddet ti? Molwch yr Arglwydd cans da yw, moliennwch Dduw y llywydd, oblegid ei drugaredd ruan. rhyfedd o daerion a hyn mewn eigion y moroedd. Mae air cyffroed ymysloedd gwynt, y rhai a godynt donnau, hyd awyr fry, hyd ei llawr, ac ofn bob awr rhag angau. Gwnaeth er y storm yn dawel deg, a'r tonnau nos deg gwastad, yn llawen ddistaw doen i'r lan, i'r man y mae myniad. Gwrandewch Efengyl Crist yn ôl Sant Marc. Ar diwrnod hwnnw, gyda'r nos, dywedodd wrthynt, awn drosodd i'r ochr draw, a gadawsant y dyrfa a mynd ag ef yn y cwch fel yr oedd. Yr oedd cychod eraill hefyd gydag ef. Cododd tymestl fawr o wynt, ac yr oedd y tonnau'n ymdaflu i'r cwch, nes ei fod erbyn hyn yn llenwi. Roedd ef yn starn y cwch yn cysgu ar glustog. Deffroesant ef a dweud wrtho, Athro, a wyt ti heb hidio dim a'i bod ar ben arnom? Ac fe ddeffrodd, a cheryddodd y gwynt a dywedodd wrth y môr, Bydd ddistaw, bydd dawel. Gostegodd y gwynt a bu tawelwch mawr. A dywedodd wrthynt, Pam y mae arnoch ofn? Sut yr ydych heb ffydd o hyd? Daeth ofn dirfawr arnynt, ac meddent wrth ei gilydd, Pwy yntau yw hwn? Y mae hyd yn oed y gwynt a'r môr yn ufuddhau iddo. Dyma efengyl yr Arglwydd. Deffroesant Iesu a dweud wrtho, Athro, a wyt ti'n hidio dim a'i bod ar ben arnom? Ac fe ddeffrodd, a cheryddu'r gwynt, a dweud wrth y môr, Bydd ddistaw, bydd dawel. Y bedwaredd adnod ar bymtheg ar hugen o'r bedwaredd bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Wn i ddim amdanoch chi, ond dwi wedi bod yn disgwyl tywydd stormus dros y dyddiau diwethaf, ar ôl darllen rhybudd tywydd yn gynharach yn yr wythnos yn darogan glaw trwm, mellt a thyranau a chenllysg. Ond diolch i'r drefn, yr ydym wedi llwyddo i osgoi y stormydd hyd yn hyn. Ambell noson dwi wedi edrych ar yr awyr a gweld y cymylau llwydaidd yn crynhoi a theimlo naws glaw yn yr hun ac wedi penderfynu peidio â dyfrhau'r planhigion gan dybio bod y glaw wrth law ac yn mynd i wneud y gwaith ar fy ran. Ond dwi wedi dihuno drannoeth a gweld nad yw hi wedi glawio o gwbl. Nid hawdd yw darogan y tywydd, ac er bod yr arolygon tywydd ar y newyddion yn weddol agos ati y rhan fwyaf o'r amser, eto mae hyd yn oed meteorolegwyr yn cyfaddef nad oes modd darogan yn hollol bendant beth fydd y tywydd yfory, heb sôn am ddiwedd yr wythnos. Mae cymaint o newidiadau gweddol fach yn gallu newid natur y tywydd. Gall newid bach sydyn yng nghyfeiriad y gwynt olygu diwrnod sych a heulog yn lle diwrnod gwlyb a chymylog. Mae'r tywydd yn rhan o natur na allwn ni ei reoli, ac mae'n rhaid i ni ei gymryd fel y daw. Y tywydd yw un o'r ychydig bethau ym myd natur nad ydym yn gallu ei feistrioli, yn hytrach y tywydd sy'n feistr arnom ni, ac mae'n rhaid i ni addasu iddo yn ôl yr angen. Pwy sydd ddim wedi cael ei ddal mewn cywad yn isgwyl o law a gwlychu at ei groen ar ddiwrnod braf o haf? Mae hen ddihareb sy'n dod o'r gwledydd Llychlynaidd, gwledydd sy'n dueddol o gael tywydd sy'n llawer mwy niweidiol ac eithafol nag y cawn ni yn y wlad hon, sy'n dweud, Nid oes y fath beth â thywydd gwael, dim ond dillad anaddas. Hynny yw, does dim diben mewn cwyno am y tywydd oherwydd nad oes modd ei newid. Yn hytrach, yr unig beth y gallwn ni ei wneud yw gwisgo dillad addas ar ei gyfer. Tywydd stormus annisgwyl yw'r cefndir i'r Efengyl heddiw. Roedd hi'n dechrau nosi, ac roedd Iesu wedi bod wrthi trwy'r dydd yn iachau'r claf ac yn dysgu, ac yr oedd wedi blino'n lân. Trwy gydol y dydd, roedd mwy a mwy o bobl wedi ymgynnull i wrando ar Iesu ac erbyn yr hwyr, yr oedd tyrfa gref o'i amgylch wrth i'r newyddion amdano ymledu trwy'r gymdogaeth. Erbyn yr hwyr, roedd Iesu wedi blino'n lân ac yr oedd llafur a lludded y dydd yn dechrau dweud arno. Mae nifer yn meddwl mai'r rheswm pam yr oedd Iesu am groesi'r môr Galilea a hithau'n hwyrhau ac yn nosi oedd i ddianc rhag y dyrfa a chael amser iddo ei hun i adennill ei nerth. Felly, heb fawr o baratoi, cychwynnodd Iesu ei ddisgyblion ar eu taith ar draws y môr i chwilio am ychydig o lonyddwch a thawelwch. Ond mae'n ddiddorol sylwi yn y darlleniad y bore yma bod nifer o gychod eraill wedi ei ddilyn. Doedd dim modd dianc yn llwyr o'r dyrfa. Wrth gwrs, pan rydym yn sôn am fôr Galilea, nid môr mawr fel môr y Canoldir neu fôr Iwerydd yr ydym yn sôn amdano, ond llyn mawr. Yn wir, mae Efengyl Luc yn galw môr Galilea yn Llyn Genesaret. Mae'r llyn oddeutu tair milltir ar ddeg o hyd ac oddeutu wyth milltir o led, a byddai Iesu a'i ddisgyblion wedi cymryd tua dwy awr neu dair i hwylio o un ochr i'r llall. I'r gogledd iddo y mae mynydd Hermon, y mynydd uchaf yn y rhan honno o'r byd. Mor uchel yw'r mynydd bod eira ar ei gopa trwy gydol y flwyddyn. Mae'r mynyddoedd uchel o'i amgylch yn golygu bod y tywydd ar Fôr Galilea yn gallu newid yn ddi-rhybudd ac ar amrant. Wrth i'r haul fachlud ac wrth i wres y dydd ostwng, fe lifa awyr oer i lawr o'r mynyddoedd gan gorddi'r dyfroedd yn sydyn ac yn annisgwyl, a throi y môr tawel, llyfn fel gwydr, yn arw ac yn ferw. Hyd heddiw, y mae Môr Galilea yn ddaearebol am ei stormydd sydyn a garw. Pan adawodd Iesu a'i ddisgyblion y lan, roedd y môr yn dawel a llyfn, heb awel nac unrhyw beth i argoeli bod storm ar y gorwel. Wedi llwyr ymladd ar ôl diwrnod hir a blinedig, a'r cwch yn cael ei siglo'n araf yn ôl ac ymlaen gan y tonnau, fe syrthiodd i gysgu. Roedd mewn dwylo diogel. Wedi'r cyfan, yr oedd nifer o'i ddisgyblion yn bysgotwyr profiadol ac yn hen gyfarwydd â hwylio ar y môr hwn. Roedd pawb yn teimlo'n ddigon cysurus a bodlon eu byd wrth ddechrau ar y daith hon i'r ochr draw. Ond yn sydyn, fe gododd y gwynt, corddwyd y dyfroedd, ac o fewn dim, roedd y môr tawel yn berwi â thonnau uchel a chryf. Mor sydyn ac mor ddi-rhybudd y daeth y demlstl, mor fawr ac mor gryf oedd y tonnau a'r gwynt yn bwrw yn erbyn y cwch ac yn ei daflu fel tegan, fe ddechreuodd y disgyblion, gan gynnwys y pysgotwyr profiadol oedd yn eu plith, ofni ei bod ar drengi. Doedd dim y gallen nhw ei wneud yn erbyn grymoedd natur, yn erbyn grym y tonnau a'r gwynt, ond dal gafael yn dynn a gobeithio am y gore. Roedd Iesu ei hun yn cysgu trwy'r cyfan, heb ei ddihuno gan sŵn y demstl na gweiddi'r disgyblion, yn anymwybodol o'r pryder, o'u pryder a'i, a'i hofn. A dyma ni'n dod at galon neges Iesu'n gostegu'r storm. Ac mae dau beth i ni dalu sylw iddynt. Yn gyntaf, fe welwn ni mor sydyn ac mor ddi-rhybudd y daw stormydd ffigurol i'n rhan. Y gwyntoedd a'r tonnau a ddaw i darfu ar ein bywydau gan ysgwyd a thaflu ein bywydau allan o drefn. Yn ddi-rhybudd, yn annisgwyl ac yn sydyn, a daw stormydd i'n rhan heb ddim i'n paratoi ar eu cyfer. Un funed y mae popeth yn gysurus ac yr ydym yn fodlon ein byd ac yn ddisymwth, teimlwn fel y gwnaeth y disgyblion pan oeddent hwy ar goll mewn cwch bychan ac annigonol wrth i ni gael ein taflu gan wyntoedd sydd y tu hwnt i'n rheolaeth. Mae hynny yn peri ni bryderu ac ofni, oherwydd fe wyddom nad ni sydd â'r gallu i reoli'r sefyllfa, ac mae hynny'n gwneud i ni deimlo'n ddiymadferth ac fel petai mae'r goll, a bod ein holl brofiad a'n sgiliau blaenorol yn mynd yn ddiwerth yn wyneb y storm ffyrnicaf. Fel y pysgotwyr o blith disgyblion Iesu, doedd eu profiad o hwylio droeon ar fôr Galilea ddim wedi eu paratoi ar gyfer y storm hon. Yr ydym ni i gyd wedi teithio trwy storm enbyd y pandemig a ddaeth yn sydyn yn ddi-rhybudd. Dyma storm sydd wedi gwneud i ni deimlo mor ansicr ac mor ofnus wrth i drefn arferol bywyd gael ei throi ben i waered, a ninnau'n teimlo mor ddiymadferth wrth un don ar ôl y llall fwrw yn ein herbyn. Un mis ar bymtheg yn ddiweddarach, fe deimlwn ein bod wedi'n hysgwyd, yn flinedig, yn dal i fod mewn sioc, ac ie, yn dal i fod yn y cwch bach yn tynnu at y lan sydd o hyd ychydig ar y gorwel a thu hwnt i'n cyrraedd. Beth allwn ni ei wneud ond cadw ein llygaid ar y lan, dal gafael yn dynn a hwylio'n ffyddiog ac yn bwyllog tuag ati? Mae'r ail beth a welwn yn yr hanes hwn ychydig yn anos i ni ddeall. Trwy'r cyfan, pan oedd y storm yn ei hanterth, roedd Iesu'n cysgu. Tra roedd ei ddisgyblion yn pryderu ac yn ofni ac yn ceisio brwydro i hwylio'r cwch trwy'r storm. Yn y diwedd, dywedodd y disgyblion wrtho, Athro, a wyt ti'n hidio dim ei bod ar ben arnom? Ni allwn beidio ar adegau pan yr ydym ninnau yn teithio trwy anterth storm, neu wrth i ni edrych yn ôl dros y flwyddyn ddiwethaf, deimlo fel y disgyblion gynt, a gofyn, ble mae Duw? Ble mae Iesu yn hyn i gyd? Efallai'n bod yn teimlo ei absenoldeb yn fwy na'i bresenoldeb, fel petai Iesu wedi mynd i gysgu a'n gadael ni delio â hyn i gyd ar ein pennau'n hunain. Pan ddihunodd Iesu, nid yn unig y cyrhaeddodd y gwynt a'r tonnau gan ddweud, Bydd ddistaw, bydd dawel, ond cyrhaeddodd ei ddisgyblion hefyd am eu diffyg ffydd. Fe ddylai'r ffaith bod Iesu gyda nhw yn y cwch fod yn ddigon i ddileu eu hofnau. Ond nid yw'r natur ddynol na ffydd mor syml â hynny. Nid hawdd yw wynebu pob storm yn ffyddiog, ac er cryfed ein ffydd, nid yw ffydd ynddi'i hun yn dileu yr ofnau i gyd. Dynol ydym, wedi'r cyfan. Ond mae ffydd yn ein cyfeirio ni at yr un sydd yn teithio gyda ni trwy pob storm, yr un sydd â'r gallu o stegu ofnau ein meddyliau a thawelu ein calonnau, sef Iesu Grist. Gydag ef, fe allwn ni hwylio'n ffyddiog trwy pob rhyw storm a ddaw'n annisgwyl ac yn ddi-rhybudd, oherwydd ei fod ef gyda ni, yn gydymaith barhaus, a chydag ef, fe gyrhaeddwn ni y lan yn ddiogel. Amen. Cyd-adroddwn y Credo Nicaea. Credwn yn un Duw, y Tad hollalluog, gwneuthurwr nef a daear, a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un Arglwydd Iesu Grist, unig Fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd, Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneuthur, yn un hanfod â'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Er ein mwyn ni ac er ein hiachawdwriaeth, disgynnodd o'r nefoedd, trwy nerth yr Ysbryd Glân, daeth yn gnawd o Fair Forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe'i groeshoeliwyd drosom dan Pontius Peilat, Dioddefodd angau ac fe'i claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac esgynnodd i'r nef, ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw'r Tad, a daw drachefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr Ysbryd Glân, yr Arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio o'r Tad a'r Mab, ac ynghyd â'r Tad a'r Mab a gyd addolir ac a gyd ogoneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lân Gatholig ac Apostolig, cydnabyddwn un bedydd er maddeuant pechodau, a disgwyliwn am atgyfodiad y meirw a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Dywedodd Iesu ar y cwch yn y storm, Bydd ddistaw, bydd dawel, a bu tawelwch mawr. Felly gadewch i ni weddïo ar Dduw, sy'n gwrando arnom pan weddïwn mewn ffydd. Cadw'r eglwys yn ddiysgog mewn ffydd a gweithredoedd, yn ddiogel rhag holl alwadau croes ein hoes. Wedi ei harfogi a'th gyfiawnder, a chan ymddiried yno ti yn unig, Gwna dy bobl yn barod i ddiwallu anghenion eraill wrth i ni deithio trwy storm Covid. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Dyro dangnefedd i'r holl leoedd yn y byd sydd yn cael eu rhwygo gan stormydd rhyfel, trais a'r pandemig. Tyrd i galonnau rhai grymus a chreia ynddynt awydd i gymodi â'i gelynion ac i fyw mewn cytgord. Lle mae yna atgasedd, dyro gariad a chwi a chyd weithrediad. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Yn ein gwaith, bydded i ni gofio ein bod ni'n cydweithio gyda Iesu. Pan geir anghydfod, Dyroi ni ras i fod yn gymodwyr, ac yn fodd i dawelu'r tensiynau sy'n codi rhyngom ni ac eraill yn ein bywydau beunyddiol. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros bawb nad oes ganddynt dangnefedd o'i mewn. Dyroiddynt dangnefedd dy bresenoldeb di. Gwylia dros fordeithwyr, a phob un arall sydd yn teithio ar y môr, a chadw hwy rhag perygl. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gweddïwn dros bawb a fu farw yn ffydd Crist, ac wedi cyrraedd porthladd diogel a'r tangnefedd na ellir mo'i chwalu. Arglwydd, yn dy drugaredd, gwrando ein gweddi. Gan ymddiried yng Nghrist sydd bob amser wrth law i'n hachub, a thawelu ein hofnau, gweddïwn yn ei enw. Amen. Pan riai'r dymystl dros y lli, daeth dychryn ar dy weision di, ond yn ddibryder cysgut ti. Dawel hyn. O achub arglwydd oedd ei llef, o arbed oedd ei crir nef. Uwch oedd dy lais na'r drycin gref, bydded hef. Tawodd Dros erwau'r môr daeth gosteg llon wrth dair. Pan leda cwmwl drosom ni, a'r storm yn corddi tonnau'r llu, rhag i ni sydd o llefa di, bydded hedd. Y mae'r Arglwydd yma, y mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr Arglwydd. Diolchwn i'r Arglwydd ein Duw, iawn i'w rhoi ein diolch a'n clod. Y gwir a'r bywiol Dduw, ffynhonnell bywyd yr holl greadigaeth, gwnaethos ni ar dy ddelw dy hun. Rhown ddiolch i ti bob amser ac ym mhob lle trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Ymddangosodd ar ôl ei atgyfodiad i'w apostolion ac esgyn yn ei gwydd i ogoniant i ddarparu lle i ni, fel yn y lle y mae ef, y byddwn ninnau hefyd. Felly gydag angylion ac archangylion a holl gwmpaeni'r nef, moliannwn dy enw gogoneddus. Sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd Arglwydd Duw gallu hannerth. Nef a daear sy'n llawn o'th ogoniant, llawn o'th ogoniant. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Bendigedig yw'r hwn sy'n dyfod yn enw'r Arglwydd. Hosanna, Hosanna, Hosanna yn y goruchaf. Cofiwn am ein Harglwydd Iesu Grist, yn sefydlu'r swper olaf, ar y noson honno y bradychwyd ef, ar y noson cyn a'i groeshoeliad. Dyma dywed Sant Paul wrthym. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr Arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r Arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch, fe'i torrodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn er cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, er cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr Arglwydd hyd nes y daw. Fel y dysgodd ein hiachawdwr ni, gweddïwn yn hyderus. Ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier d'enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau ein dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg, canys eiddot ti yw'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. A chymerwn ennyd i fyfyrio ar y cymun bendigaid, ac ar orchymyn Iesu, gwnewch hyn er cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymun, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddïwn gyda'n gilydd. O wynfydedig Arglwydd mewn undod â'th holl bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwynaf i ti fy enaid a'm corff, gan daer ewyllysio bod yn un â thi'n wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwnaf fy hun yn un â thi, cofleidi af di â chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di oddi wrthyf, fel y gallaf fyw a marw yn dy gariad. Amen. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, trugarha wrthym. Oen Duw sy'n dwyn ymaith pechodau'r byd, dyro i ni dangnefedd. Diolchwch i'r Arglwydd, oherwydd graslon yw, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn. A chyd-weddiwn. O Dduw sydd â'th brydferthwch y tu hwnt i'n dychymyg, a'th nerth y tu hwnt i'n deall, dangos i ni dy ogoniant i'r graddau y gallwn ei amgyffred, ac amddiffyn ni rhag gwybod mwy nag y gallwn ei oddef, nes y cawn edrych arnat yn ddiofn, trwy Iesu Grist ein Gwaredwr. Amen. O'r faith gyfaill ydyw'r Iesu, ffrind ym mhob ystorom gref. O'r faith fraint yw mynd â'r cyfan, yn ein gweddi ato ef. O'r tangnefedd pur a gollon, a'r pryderon i'm yn dwyn, am na cheisiwn fynd yn gyson ato ef i ddwyn ein cwyn. Oes gennym demtasiynau, a oes gofid mewn un man, peidiwch byth â digalonni, gwrend i Iesu weddi'r gwan. Cyfaill yw sy'n dal yn ffyddlon, cyd-ymdeimlo mae â'n llef. Gŵyr yr Iesu am ein gwendid, awn â'r cwbl ato ef. Pwy sy'n teimlo yn drwmlwythog, o dan faich euogrwydd cas, Iesu'n unig yw ein noddfa, awn â'n cri at orsedd gras. Oes ffrindiau'n cefnu arnat, dwed y gwyn wrth frenin hef, yn ei freichiau ceid awelwch, a diddanwch yn ei wedd. A gweddïwn am fendith Duw. Bydded i Dduw'r gobaith eich llenwi â phob llawenydd a thangnefedd wrth gredu, fel trwy nerth yr Ysbryd Glân y llenwir chwi â gobaith. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.